Muhammad Al-Ghazali wa ila Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila Syekh Syabban Madani wa ila Syekh Al-Banjari wa ila Syekh Syekh Al-Balbani wa ila Syekh Nawawi wa Al-Bandani wa ila arwah jami' masyayikh wa masyayikh Allah Al-Karimur Rahman yataghashshahum bir-rahmah wal maghfirah wa yahdu alaina min barakatihim wa ulumihi wa nafahatihim bid-din wa dunya wal akhirah wa ila hadratil nabi wa lin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada ini malam. Banyak-banyak kita membaca alhamdulillah karena kita diberikan oleh Allah taala nikmat umur, sehat, diberikan hidayah taufik, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita sehingga kita bisa melaksanakan suruhan yang diwajibkan oleh Allah kepada kita, itu tadi sembahyang maghrib, ditambah lagi kita berjamaah di musalla yang kita cintai ini. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan jadi amaliyah simpanan untuk keselamatan kita di dunia sampai ke akhirat nanti. Amin. Amin ya rabbal alamin. Karena sudah sering kita sampaikan bahwasanya amal inilah yang akan setia bujur-bujur sampai mengiringi kita ke dalam kubur. Adapun harta, adapun anak itu tinggal di dalam dunia. Rumah tinggal, mobil tinggal, anak tinggal. Nang bujur-bujur umpat itu yaitu amal. Amal itu ada dua, amal nang baik, amal nang buruk, umpatan berdua-duanya. Nah maka semua kebaikan-kebaikan kita itu sembahyang, ya kah? Silaturahim, kemudian kita niat di dalam hati itu pun termasuk amal juga. Nah itu kena nang akan menarangi kubur kita, nang akan setia jadi kawan kita, menghibur-hibur kita sampai kiamat tiba. Nah, jadi kubur diluasi oleh Allah, lalu si amal ini mengawani. Jadi kita tuh kada kerasaan kiamat kasudane jar amal semat lagi kiamat. Tapi amun kita kada bisi amal, kada ada gawian baiknya nih, ada amal juga tapi amal kada baik. Nya kan kita gawian ini dua aja, baik lawan buruk. Bilanya baik, amal kebaikan meluasi kubur kita dan mengawani sampai hari kiamat, menghibur sampai kita tenang di situ. Nah, kada kerasaan kiamat, kada kerasaan mau surga. Tapi amal jahat ini nang menyakiti kita. Nah, jadi setia juga inya, cuma ini nang itu nang kada nyaman rasa kiamat tuh, rasa hendak benar sudah kiamat. Kenapa ya? Sakit benar sudah, sakit benar sudah, diancam-ancamnya. Ini jadinya aku adalah gawian pian di waktu pian dalam dunia dahulu. Ulun adalah nang mengambil nang pengarannya mancuntan Bani Hikam tuh ya aku nih orangnya. Yang ini macam-macam gawian-gawian kita nang kada baik. Nah itu kita mudah-mudahan gawian yang kada baik itu diampuni oleh Allah Ta'ala dosa kita. Kemudian kita kembali menyambung sedikit daripada cabang iman yang ke-53, tolong menolong dalam kebaikan. Panjang lebar minggu dahulu kita kisahkan bahwasanya kita itu disuruh bertolong-tolongan, bukan hanya dalam dunia aja, sampai kita meninggal dunia pun disuruh bertolong-tolongan. Orang nang mati itu wajib 4 macam nya. Nang hidup nih wajib menolongi. Pertama memandii, kemudian mengapani, kemudian menyembahyangakan, kemudian menguburakan. Sampai ke mati itu kita tuh tetap kita disuruh bertolong-tolongan di dalam kebaikan. Nah, jadi 2 macam nang disuruh.
Pertama ujar Tuhan, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bertolong-tolonglah olehmu bantuan di dalam mencapai kebaikan dan ketakwaan dan ibadah. Nah, ya kita mengajak hendak mau surga surangan tuh lah. Imbah azan kamar lagi sudah ya lah. Kalau usah sembahyang sunat-sunatan, siapa yang tadudi dia sudah, siapa yang terlambat sudah. Udah sebemek lagi kan azan jar ketua kita, siapa yang rajinnya aja, yam sudah kita. Kada bertolong-tolongan ngarannya itu anda mau surga surangan. Nah jadi lalu kita ahli sunnah jamaah bertolong-tolongan, azan nyaring-nyaring, mic-nya bagus-bagus, kemudian belum dihadangi pulang kalau subuh tuh ya hayya qayyum 40 kali membaca, masih bakamih aja orangnya lagi, masih belum datangan juga tambahi pulang la ilaha illallah al malikul haqqul mubin 100 pulang. Kadang-kadang kita inilah bila sudah dihadang itu makinnya belum jumpa baca ya hayya qayyum lagi jar, belum jumpa baca la ilaha illallah haqqul mubin, ya mendul di kalambu masih belum apa-apa, mas sudah astagfirullahaladzim, kamat ka sudah aja, wah buka tapi lagi wudu sudah. Nah jadi itu kenapa hikmahnya supaya kita itu sama-sama masuk surga, supaya sama-sama bertolong-tolongan. Nah apalagi kita di waktu hidup untuk keperluan dunia, untuk keperluan akhirat itu disuruh kita berbantuan. Sampai semalam kita bacakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita, inna min ahabbil a'mali ilallahi idkhalus sururi ala qalbil mu'mini wa ayyu farrija anhu ghamman aw yaqdiya anhu dainan aw yut'imahu min ju'in. Di antara amal yang paling dicintai oleh Allah, Tuhan paling ketujuh ini sudah, yaitu memasukkan kegembiraan atas hati seorang mukmin. Jadi Tuhan paling ketujuh sudah bila kita itu menyenangkan orang beriman sudah. Jangan menyakiti pandiran kita kah, gawian kita kah. Termasuk menyenangkan orang beriman tuh mendatangi sarwanan tuh termasuk juga tuh. Bas sarwan malam ini di rumahan mahaul ya Allah. Kita datangi senangnya tuan rumah bemasak mulai semalam nukar bawang lumbuk larang pulang. Kompor gas larang sekalinya kada datangan. Sakit hati nang menyarwani tadi. Ikam besarwan lah anak lah. Ikam sarwan lah si haji si anu lah. Ikam suarin bapak si anu. Inggih mah aja sih insyaallah banjar nih bisa kada datang. Inilah baik kepada uzur sekali kita. Orang berhitung kita kan berhitung orang kita 50 lah kira-kira. Berarti kita mau ulah makanan tuh anak nyaman tuh misalnya dilebihi berapa 100 kan misalnya atau 80 kah. Misalnya datang berlima aja. Kasihan orang kan. Ya nama buah nasi kotak 5 bungkus seorang. Nah, itu amun orang nih sakit hati pian berdosa ganal tuh. Termasuk dosa besar menyakiti orang beriman. Di antara menyakiti itu kada datang undangan, maksiat ujar Nabi kita, orang nang disarwani tapi kada datang tanpa uzur itu maksiat lawan Allah Ta'ala, lawan aku juga. Berarti kada maksiat lawan aku. Kenapa ya? Karena pahala orang mendatangi itu ganal juga. Idkhalus surur ala qalbil mu'mini. Di antara amaliyah nang paling aku cintai ya Tuhan adalah memasukkan rasa gembira, rasa kesenangan di dalam hati. Jadi masing-masingnya cari kayak orang senang. Ini musim-musim nangka ini kita inilah musim-musim banjir yang kalau ini banyak orang minta bantuan nih han. Namun hendak dapat nang tampulu ada nang menerima sedekah kita, tampulu ada nang membawa kita mengirim makan amal kita gesan ke akhirat. Udah kadang kawa kita banyak sedikit barang. Kadang kau mengirim ke tuh ke mana mana tuh ngarannya tuh nang di daerah orang nang tinggalaman macam-macam tuh dan udah kirim barang lah sedikit nang di jalan kekanakan kuliahan tuh cil sumbangan cil gesan gesan banjir udah ada harga 2.000 5.000 tuk buat misalnya. Nah senangnya orang setelah sampai barangnya tuh kan. Jadi itu kita kada tahu pian ternyata orang ni kesenangan benar berdoanya ya Allah jenya mudahan nama beri aku sumbangan ni sugih ja bisa juga gara-gara doa orang nang terzalimi gara orang nang kana doa orang nang kana bala bencana itu pian makbul
makbul. Dua orang nang kesempitan adalah dua orang nang tapalipit tuh, itu paling dikabulakan Tuhan sudah. Nah, jadi kesempatan kita ada kena aja Nabi kita hari tanda-tanda akhir zaman kena, tanda kiamat kena telah diantaranya orang kada lagi nang menerima sedekah. Ada kena saatnya kita hendak memberi sedekah cukup sudah, ulun sugih jua sudah, hendak menyerah ke sana, aku ada aja duit, aku hendak bisa nonpian, aku ada aja. Ada kena saatnya orang beriman sugih barataan kena. Jadi kada ada lagi menerima sudah. Nah, bingung kita menyerahkan ke mana. Nah, jadi ini masih jauh lagi kita dengan nang kiamat tuh, kenapa masih banyak lagi nang menerima sedekah kita. Dan itu termasuk menyenangkan orang beriman. Wa ayyu farrija anhu ghamman, dan termasuk juga menyenangkan, termasuk amaliyah nang paling dicintai oleh Allah Ta'ala, yaitu menghilangkan duka citanya. Nah, jadi kita malulusakan kehendak orang, inya ningali berurusan misalnya nah sakit hati kayak apa supaya nang gini nah aku nak malamar binian di anu aja, mun aku datang surangan kadisa kada diterima, duka citanya nih siapa namang gani ini, ada nang manggani sampai inya lulus, sampai inya nikah, sampai inya buju-buju pangantinan sudah. Nah, ini termasuk amal nang paling dicintai Allah Ta'ala. Kalau bahasa wah ini mencumlangi orang dah supaya orang jadi berurusan itu termasuk amaliyah nang dicintai oleh Allah. Intinya menyenangkan orang beriman gitu ya sudah. Au yaqdiya anhu dainan, atau dia membayariakan hutangnya. Mungkinnya ya Allah. Kita tahu sudah bila sidin tahu hutang, bilang kali bayarnya, udah kita halal bisa nempian sudah. Itu termasuk amaliyah nang dicintai Allah. Nah, apalagi au yut'imahu min ju', atau memberi makan kepadanya daripada apa? Kelaparan. Orang nang kelaparan, orang nang 3 hari sudah 4 hari kan tuh di kurau situ jar anu ada nang 4 hari sudah orang kada makan, jadi nasi bungkus orang mah antari bakal lutuk. Kakawanan nang anu nih apa sukarelawan kali ngarannya teh mah antari situ. Bila hendak tak balik kalau tok berebut nasi jarnya. Kan padahal orang tuh sugih-sugih aja juga, cuma orang ya tinggalaman barataan bagawe kada kawa, menyubarang kada kawa, motor kada dibawa kan benih tinggalaman barataan berapa ribu balik nang tinggalaman. Jadi baras ada kan nang bau baras ya, baras ada aja hendak bemasak orang. Nah, jadi kita lalu antari barataan ke situ ganal benar tuh nilainya tuh. Kan? Ya ada kawan tuh kisah tuh di Banjar nang kuling rumah ganal benar. Rumah ganal benar sekalinya orang Cina aja sidin. Orang Cina sugih sidin tuh. Jadi jangan bubuhan relawan nih. Kita kesana aja tuh sugih juga sidin ya. Sugih juga sidin tuh. Nah, tapi tinggalan rumah sidin deh. Saya mengawai di atas jendela nih. Oh, kemanaan ya? Kami 3 hari dah kada makanan ya. Oh, kada makanan juga kah? Padahal nang di bawah-bawah tadi itu menyelamatkan diri sampai ke hotelan nya. Tapi nang tak tinggal tuh nang tak tinggal tadi nih. Kada kau bemasak juga, kada wakal luar juga. Jadi jangan ngubuhan anu kami lauknya hintalu aja. Kan orang-orang sugih ininya hintalu tuh makanan paling anu sudah. Paling remeh itu sudah. Mun hintalu tuh darurat. Mukawa ayam, Kentucky, apalagi nah, macam-macam nang di restoran kayak itu. Tapi waktu tapalipit hintalu kan berebut. Kami hintalu aja Pak, kayak apa ya? Sini hintalu kenapa aja? Imbah ditimbain nasi habis langsung tak tinggal bungkusnya wara. Kelaparan juga sini sekalinya. Kada tahu Nah, anja Tuhan bila iza nazalal bala amma. Ujian Nabi kita apabila bala turun umum nang sugih kan nang ustad ka kiai ka siapa kana juga barataan. Guru bahit kan kana juga tinggalam mobil sidin, tinggalam sekolahan sidin. Padahal luar biasa kealiman sidin nah menyenangkan bala bencana nih supaya aman barabah nih pada tahan lagi sudah dapatnya nang macam-macam banjir lewat aja nyanan karena juga ya Allah kada kawai kada salah gubernur juga kada semacam-macam cuma Tuhan memandahkan gitu apa iza apa zaharal fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidin nas. Nampaknya kerusakan di muka, di bumi dan di langit itu sambung di darat dan di laut itu manusia juga yang merusak itu aja sudah.
manusia juga tuh ulah-ulah kayak itu tuh. Nah, jadi sadari ya kita sudah ya lawas jurang kada sobat jinang. Nah, tapi hikmahnya pian hendak melihat asli orang Banjar tuh kayak apa? Batu tolongan, ya Allah, tolongan. Nah, sudahnya jurang orang Kaltim tuh berkisah tuh. Kagenangan waktu kita nang haul sekumpul nih ya Allah. Mulai nang hanya nyebarang peri sudah kada pakai duit, bawa duit 2, 3, 400 1 juta 2 juta kada pakai untuk makan, kada pakai. Kenapa ya? Hanyar turun sudah aja, ayo ambil gratis sampai ke Berabai, sampai ke Kandangan, sampai ke Matapura, habis 3 hari seminggu di Banjar kada pakai duit. Nah, ini imbas sudah kita kena ujian, kena bala daripada Allah Ta'ala, ya kabuhannya kegenangan nang dahulu itu. Nah, bukan hanya orang sana aja, kita nang sini nah butuh tolongan barataan. Capat aja tuh orang menolongi teman nang di mana ada nang kelaparan, ini langsung didatangi. Berapa sedikit seorang barang kita nungkam kada kawan aku nyumang hintalunya barang, aku nyumang bawangnya barang, aku kumpul gasnya barang mangkot, masing-masing ulah posko-posko nih. Dan itu luar biasa. Ini nang dilajarakan oleh guru-guru kita, oleh ulama-ulama kita, batu tolongan tadi itu. Batu tolongan dan sudah kita amalkan itu. Nah, ini luar biasa ya kan, hendak mengetahui kita nih kayak apa hati. Oh ternyata alhamdulillah, biar rumah seorang tinggalan ya Allah, sabar, ada nama antari macam-macam. Siapa nama antari itu ya? Nama antari tadi itu. Padahal kita kadang lawan sidin tuh. Nang dahulu nang mudahan menang pian, mudahan menang, kada turun-turun juga sekalinya. Nang orang nang kada mana nahu nang datang. Nang orang-orang nang kada biasa kita bertamun itu nang antari. Siapa pian? Ini kawanku juga, ini saudaraku juga, kasihan. Menangisan nang tukang antarin nasi ini. Ya Allah, kada menyangka susu adakah, ada udut-kah, ada pempres kah, ada sabun kah, ada kalpanak kah, kagetalan batis, kada usah kirimi apa dengarnya, vaksin kada usah, kirimi obat lancat aja jarhan. Bulik pulang isok kena membawakan kami kena ubatan ada kaminya angin ya berabut minyak angin, masya Allah aja kita. Siapa nama nolong itu ya nih hubungan masyarakat kita nang berduit kada berduit turunan barataan gotong royong nya. Nah ini nang jadi nabi kita ta'awanu 'alal birri wat taqwa, batu tolongan di dalam kebaikan gitu. Memberi makan, menyenangkan kayak apa supaya inya nyaman. Ini amalan yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala. Sudah kita amalkan. Mudah kita berbarakah negara kita ini barataan lah, tolong menolong tadi itu. Karena itu amalan yang paling dicintai oleh Allah. Maka hendaklah sesama muslim itu saling tolong menolong dalam segala hal. Dan selalu berkasih-kasihan dengan tiada membedakan golongan, ras dan daerah. Siapakah? Dayak kah, Madura kah? Sampit kan apa Banjar kah, Jawa kah, sudah jadi satu sudah. Bila sudah berdiam di Banjar, ujar dalam kitab fikih itu bila kita nih berdiam di satu daerah 4 tahun, itu berarti orang situ tuh sudah. Orang Jawa tapi berdiam di Banjar mulai tahun 80, pian Banjar juga berarti sudah. Pian orang mana? Orang Bugis berapa tahun di Banjar? Mulai kekanakan masih di sini berapa tahun? Udah 40 tahunan sudah. Bahkan biniku orang Amuntai ya. Nah, Banjar sudah itu sudah. Bila kita tuh berdiamlah di suatu tempat 4 tahun, boleh menyandarkan nama kita tuh kepada tempat tadi. Al-Banjari berapa tahun? 10 tahun sudah. Pian apa? Al-Makki, lawas di Makkah berapa tahun? 20 tahun. Al-Makki 4 tahun boleh kita bersandar ngaran situ. Kada ada lagi sudah nah istilah butuh hubungan kita aja lah. Bukan kada ada. Bila sudah hendak bertolong-tolongan siapapun, daerah manakah, apakah, kada usah kita memandang tubuhan kita situ, tubuhan mana, tubuhan bubuhan nak muntai nang ditolong itu Berabai aja sama aja, muntai ke Berabai ke manakah. Jadi itu tandanya kita bersaudara, tanda kita saudara apa ya, watan, saudara setanah air. Hubul watan minal iman. Cinta tanah air itu setengah daripada iman. Cinta tanah itu bukan tanahnya yang dicintai juga, orangnya yang berdiam situ tuh. Wajib kita membela apabila ada negara Indonesia, orang Banjar, orang ini macam-macam. Asal inya itu sama pada orang kita, udah. Apalagi sama-sama beragama Islam.
sebagaimana yang Nabi kita terapkan sewaktu beliau di Madinah, sebagaimana yang Nabi terapkan, Nabi laksanakan sewaktu beliau di Madinah dahulu, sehingga terjalin hubungan yang kuat antara kaum Ansar dan Muhajirin, karena mereka mencintai saudaranya seagama itu sebagaimana mereka mencintai dirinya sendiri. Jadi orang lain asal inya Islam aja, asal inya sakampung lawan kita, asal inya itu berdiam di Indonesia, itu cintai juga sebagaimana kita sayang lawan diri kita. Itu nang diterapkan Nabi di waktu di Madinah. Orang Madinah nih, orang Makkah nih pian datang ke Madinah kadang bawa apa-apa, bawa baju di awak wara. Apa munang orang Makkah nih dimusuhi benar nang buhan kita Islam nih lah, nang mana umpat Nabi kita nih bermusuh tuh panglawan orang kampung sudah. Saparanakan misalnya abahnya orang Islam, anaknya kafir, si anaknya ini kada hakun mengakui abah lagi sudah. Si anaknya Islam, abahnya kada, ikam lain anakku lagi, ikam jauh sana, bawa baju seadanya aja. Lalu setelah sampai ke Madinah, alhamdulillah orang Madinah nang ini menganggap keluarga lawan hubungan orang Makkah ini. Pokoknya ikam wahai Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman bin Auf ini disaudarakan oleh Nabi kita lawan Sa'ad ibn Rabi. Wahai Abdurrahman, tuh aku beisi kabun 2 buah, beisi napa ngarannya bini 2 ikong, rumah 2, ikam pilih namana hendak rumah namana, ikam hendak kabun nang mana, tuh kedua-duanya bagus, tuh biniku berdua namana hendak ikam diantaranya. Amun kita dah kon monyok bini yang lah, tapi nangaran buahnya itu kuat saudaranya tadi. Nah tapi ji Abdurrahman bin Auf ulang kadosa bini tetap bini pian, rumah tetap rumah pian, kabun tetap kabun pian. Kita nih bedang sana, tolong ulun minta cariakan pasar aja. Pasar di mana sini pasar? Hendak bermodal seorang aja. Ayo tunjukkan tuh pasar di situ. Sekalinya pian kada sawat nang beberapa bulan bebini surangan sidin. Karena Abdurrahman bin Auf ini bisa berdagang. Berdagangan biar kada bermodal-modalan di kepala sudah pikiran berdagang tuh. Nya orang Makkah ini terkenal harat berdagang. Orang Madinah harat berhuma. Letak orang gambut melihat tanah nak rumah ini jar. Ada buhan mana rajin kata cuma masar tuh buhan mana rajin karena bagian melihat tanah lu anak mahuma iya itu. Dan baik-baik coba biar kalau ke Madinah situ banyak kebun kurma. Kalau ke Makkah ini toko-tokoan aja banyak orang berjualan. Nabi berdagang juga, Siti Khadijah berdagang juga, kadang bagian melihat pasar lah berjualan tuh. Kalau orang Madinah kadang bagian melihat kabun, kadang bagian melihat tanah pina kosong, Allah anak buhumai. Nah, jadi akhirnya itu yang disaudarakan oleh Nabi. Jadi masing-masing bawa bantuan. Bilang anak bini disarahakan, aja ulun carayakan seikung gesan pian ka aja. Kada je saja. Nah, itu. Nah, kamu kita carayakan aku milih nang bungas lah aja. Nah, nang pina kada bungas gesan pian aja ka aja. Kada nang ka itu. Nah jadi ini yang diterapkan oleh Rasulullah, bertolong-tolongan di orang Makkah ini asalnya kada bisa apa-apa, baju diunjuki, rumah dipinjami macam-macam. Nah kayak rumah seorang tuh bang sudah. Nah, karena mereka mencintai saudaranya seagama itu sebagaimana mereka mencintai dirinya sendiri dan mencintai keluarga mereka sebagaimana mereka mencintai keluarga sendiri. Ini yang berhasil Nabi kita terapkan di Madinah. Jadi orang Muhajirin ini walaupun pendatang tapi kada merasa pendatang lagi sudah. Kenapa ya? Karena orang nambuhan Ansar nih baik benar. Orang Ansar nih baik benar. Jadi makanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tuh hubul Ansar minal iman ya Nabi. Cinta kepada orang Ansar, cinta kepada orang Madinah itu setengah daripada iman. Membenci orang Madinah berarti dia adalah orang munafik ya Nabi kita. Bila kita nih kada ketujuh orang Madinah itu rusak hati kita sudah. Kenapa? Karena orang Madinah ini ya Nabi yang pemulaan membantu aku. Di Makkah aku diusir, keluarga aku banyak yang kada ketujuh, bahkan apa ngarannya ya tadi sampai Tuhan menyuruh keluar sudah, ayo dia pindah ke Madinah. Nah, makanya orang Madinah nih luar biasa di situ. Nabi berkubur di mana? Di Madinah. Karena orang baik di situ. Nah, di kampung saurang tapi dihirani orang. Di kampung saurang napa ngarannya dimusuhi orang. Udah cari tempat di mana orang ketujuan kita. Nabi kita pun sampai meninggal di kampung orang.
Ya Allah, kenapa ya di kampung saurang orang kata pika tujuh. Tapi kenapa ya jakanya kadada ujur ulama jakanya kadada Baitullah tuh lah, kadada baharga Mekah tuh. Jakanya kadada Baitullah tuh cuma ada Baitullah. Ini nang bebarakah banar. Bebarakat banar nih. Di Madinah bang ada jasad baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka mulia kota Madinah ini. Jadi makanya dua Makkah dan Madinah ini Dajjal kada kau masuk karena ini dimuliakan oleh Allah Ta'ala, dikawal oleh bubuhan malaikat-malaikat Allah Ta'ala, karena ini peninggalan Nabi kita, kampung halaman Sidin sekaligus ada Baitullah di situ. Di Madinah bang ada kubur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dan mereka membenci apa yang dibenci oleh saudaranya seagama Islam. Jadi bila nang ke saudaranya ketujuh saudaranya ini benci, maka saudaranya itu benci juga. Ujar Nabi kita, al-muslimu man salimal muslimuna min yadihi. Orang muslim itu tanda orang muslim nih. Kita nih mun mengaku beriman, mengaku agama Rasulullah. Tanda orang muslim. Orang muslim itu yaitu orang yang sejahtera sekalian muslim itu daripada lidahnya dan tangannya. Sejahtera itu selamat. Orang muslim itu orang yang menyelamatkan orang muslim daripada tangannya, bahkan ada riwayat lain daripada lidahnya. Dua kita yang bisa menyakiti, pertama tangan, yang kedua lidah. Jadi bila kita nih mengaku beriman, mengaku Islam agama Rasulullah nih, orang muslim aman. Nang ketujuh menyakiti itu lain kita padahal. Menampar brak ya itu berarti dia itu bukan bersifat sebagaimana aturan Islam. Masa menyambati habis-habisan kasihan kawan menangis bulik. Kenapa ya dihapakinya wara? Katujuh bana menyambati kakak kaipan orang, mau ungkai kemaluan orang katujuh, kemaluan seorang ganal pada orang lagi. Cuma menyambati. Nah, ini berarti dia itu bukan muslim nang bujur-bujur sesuai kehendak Rasulullah. Amun dia buju-buju Islam, inya kawa mengamanakan tangannya nih kada mengganggu orang, muntungnya kada mengganggu orang. Kadang-kadang tangan ini brak menampar biasa aja. 2 hari hilang sakitnya. Nang sakit itu pian muntung nih nah. Kada betulang nih kita nih. Sembati orang kita ini cucu ya nah. Makanya muntung nih kita ini bila kawa aja Nabi menyelamatkan 2 lubang, aku jamin masuk surga. Pertama lubang muntung, nang kedua lubang nang di bawah itu. Lubang muntung ini amun kita kada beilmu, amun kita jarang pengajian, ya tadi ada orang lewat pina betianan, pina ganal paut, nah ya lakinya hanya 2 hari aja betianan pulang sedin. Saku ngintuh aja digawi sakule aja pina kada pika keluar aja. Sarawang aja laki orang aja bini orang aja lah. Orang nah datang macam-macam sambati. Bah kisahnya aja gitu aja ke masjid, kisahnya aja ke langgar ya. Han seorang sudah kata pika langgar sudah, seorang kata pika masjid sudah, seorang kata bisa pengajian sudah, menyambati orang pulang. Itu ngarannya jahil murakab, bungul bin bungul ngarannya. Orang ini seorang sudah kada didukung barang. Alhamdulillah, wadah kami tuh rame pengajian kambu aja. Tiap malam Sabtu pengajian, bah rame bang, bubuhannya tulakan, pian tulak lah, kada suapang lagi jar. Tapi syukur itu bagus ngarannya mendukung barang. Ini sudah kada tulak, sandal orang dibuangi pulang. Bila orang menyumbang nih, nah 100.000, sakanya jasidin kebanyakan pakai 100.000 sudah kada memberi seorang orang nang menyumbang 100 pulang dipadai kebanyakan 2.000 aja gen cukup aja. Seorang sudah pamalar sudah, harus ampun orang dipalarakan pulang. Ini ujian Nabi kita penyakit yang paling susah dibuang itu adalah diantaranya dia itu apa ya nih mengganggu orang beramal dihalang-halangi itu termasuk penyakit kita. Kemana pengajian kalangger kerusakan ger ke pasar buntung manggisan nukar iwak kenapa aja iwak ngalih jadi lapasan karamba orang ya Allah itu ujian kisan kita tuh lah, tapi pian yakin aja apapun yang ditakdirkan Allah Ta'ala baikkah burukkah itu pasti kena berbuah baik. Satu, yang kedua biasanya bila musibah ganal juga pahalanya. Makanya Tuhan inna ma'al usri
yusra. Dalam surah Al-Insyirah itu 2 kali lah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusra. Sekali lagi, inna ma'al usri yusra. 2 kali termenyambat. Sesungguhnya ya Tuhan, beserta kesusahan itu ada kemudahan. Kesusahan ada kemudahan. 2 kali itu memadahkan. Insyaallah kita habis nang kakak ini kena sugihan barataan ya Allah. Insyaallah kita lebih nyaman lagi kampung kita gitu. Kemudian ujian Nabi kita. Jadi nanggaran orang Islam itu itulah jaga tangan, jaga muntung. Minimal kita berdiam, kada kawa kita menjaga berdiam aja. Jangan umpatan orang. Jangan umpatan orang. Kada kawa sudah kita kelanggar, kada kawa kita menuntut ilmu, udah berdiam barang, jangan disambati orang. Orang nang disambati harus misalnya katujuh bana kita menyambati itu alahan pada tangan menyakitinya. Apalagi memfitnah Nabi kita, al fitnatu asyadu minal qatl. Fitnah itu lebih besar daripada membunuh orang makanya. Memfitnah itu menyambati orang kada menggawi disambatinya, dihabarakannya ke lain-lain. Nah lalu betobatnya tuh nangalih kita betobat fitnah nih. Kita minta maaf lawan sidin, minta pian semalam lah. Ini kada apa-apa Pak ai, kada apa-apa Bu ai ya. Iya kada apa-apa ini sudah. Tapi berita yang kita sampaikan itu yang kita sambat ini sudah kemana-mana sudah. Nah, ke sini kita sudah minta maaf sudah. Tapi ada lagi menyambatinya. Tapi seorang bahari gara-garanya menyampaikan odinya tadi itu. Ini pian gara-gara HP itu kita tuh lah. Gara-gara HP tuh kan, gara-gara WA, gara-gara status, gara-gara macam-macam. Itu jakanya ke awal tuh kita jangan dibagi-bagi mun kada jelas beritanya. Munnya kada jelas jangan dibagi karena orang memfitnah ngarannya. Nang asli memfitnah ini dapat ganjaran terus. Orang minta maaf, cak mana kita minta maafnya. Nah, kita cing yang bagi sudah ya kalau memfitnah orang tadi tek bagi sudah. Selesai ya sudah. Sakanya kada bujur di anunya ada apa jurang tuh diklarifikasi kali. Mbak sudah sehari itu wajar. Nah, kita makan membagi-bagi sudah. Kemudian yang membagi ini baginya pulang. Nah jakanya kawa tuh kita toleh nang yan ubat nang ini fitnah akhir zaman ya pian. Mun dahulu orang muntung berjalan ke hulu ke hilir. Wah ini kada pakai muntung lagi sudah. Tinggal ting ya kirim sudah. Sekalinya itu fitnah aja siden. Itu fitnah aja. Kemana? Minta maaf tolong nang ulun kirim semalam hapus aja. Nusia orang kada menghapus. Nah di situ nang kita taubatnya tuh ngalih kita. Jadi kita berdiam, kada jelas berdiam aja sudah. Hadza zamanus sukut, ini zaman berdiam aja lagi sudah. Waluzumul buyut, diam di rumahan aja lagi. Nah, apalagi ila warida bil qut, rida dengan apa nang ada, ila antamut aja Nabi kita sampai mati kita. Nah, akhir zaman sudah keluar ngalih misalnya. Keluar nang pina baik sambati orang, nang kada baik makinnya sudah. Kita berdiam aja, muntung barang berdiam, tangan berdiam, maka selamat kita. Ujian Nabi kita pulang, la yahilu li muslimin ayyah jura akhahu fawqa salasin yaltaqiyani faya'ridu hadza wa ya'ridu hadza wa khairuhuma allazi ibtada'u bisalam. Kita ada membaca tahlil kena sedikit habis ini. La yahilu li muslimin, tiada halal bagi orang muslim. Kada halal tuh artinya kada boleh. Kita nih mun merasa muslim nih napa ya Nabi. Kada boleh orang muslim itu. Nah, apa kada boleh? Bahwa meninggalkan akan menegur saudaranya yang muslim lebih dari 3 hari. Padahal ya Nabi bertemu keduanya. Maka berpaling orang ini daripadanya dan berpaling orang ini daripadanya. Ini berpaling nang seikungnya pret ya. Nah, kada boleh aja Nabi orang muslim nih kada bataguran, amunnya batamuan aja siang malam. Berapa hari kada bolehnya tuh? Salasa ayam. Pauqa salasatin, lebih pada 3 hari. Jadi mau hendak berarajuan tuh lah, mau hendak nang tuh jangan sampai 3 hari. Sehari cukup ay. Nang alih itu pian kita betamuan tiap hari wan bini parajuan. Oma ngaliham tuh.
anu lakinya ka maraju mun laki ini jarang pang maraju biasanya binian bang li celah maraju peraya jar hujan kan ya Masya Allah mudahan bebarakat kita nih Allah ya hujan turun aja pangabulan doa napa ya mudahan hajat kabul dunia akhirat sehat badataan anak-anak kita bareng jadi orang saleh badataan ini hujan turun tuh mak mustajab maka ada mobil tadi bahkan dadaan aja kena berasi aja harinya ya Allah insyaallah. Nah, kada halal je Nabi, kada boleh. Nah, kada halal tuh supaya nyaman tuh kada boleh. Bagi orang Muslim meninggalkan bataguran sesama saudaranya nih lebih pada 3 hari. Padahal ini batamuan aja berdua tuh. Nang saikong bepaling, saikongnya bepaling ke kanan, saikongnya. Assalamualaikum, pret ya, muyak ya. Nah, Nabi salaman nih betamun aja sembahyang nih Allahu Akbar karena napakah siang tadi tahwal napakah ya Allah tahwal napakah Allahumma salli ala Muhammad ya orang bersalaman sakanya di Liyong Sidin pas gini lewat ya bah ada hakon belum bisa kayak itu betamun orang kayak itu yang sarik napakah sih itu sarik nang ya tadi yang ngaran kita menyampaikannya apa kata singgung sih sekali bertemuan aja salaman orang besar orang aruhan di kampung tuh salaman kan ya sanya orang melihat tay berataan Pak lewati ya nah 3 kali bertemuan kayak itu kenapa Joko salah akun ini nah sekalinya tersinggung nama maka tersinggung itu Pang menyampaikan kebenaran nih jari kita barataan kampung kita jangan sampai jadi kampung pemainan judi jangan sampai di sini ada orang main judi kenapa ya bila main judi itu pian kena beli jual bini anak mau nukar baras kada jadi nukar anak bayar yasinan kada kau bayar kenapa ya nya judi ini managih napa nak ada di rumah dijualinya barataan amun kada danang di rumah lagi lah ya ambil ya kendaraan sembarangan mandak hilang sapida sembarangan mandak hilang kenapa ya inya bejudi ini kada manang ada ampihnya jangan lagi ya kayak itu kita kada boleh di sini tolong kepada polisi tolong kepada tentara patroli pian tiap malam di sini jangan sampai ada orang main judi kenapa bila kita tuntung pengajian jam 10 bayasinan betinda nih ada dahulu bahari nah awal-awal datang tuh betinda kipas angin hadiahnya kenapa lagi apa macam-macam kena bibinian datang ke rumah menangisan anu guru duit ulun diambil lagi ulun tengah malam datang mana duit nyamang dulu Bang ini kaegesan bayar anu SPP anak ini suka ada kayaknya dulu jam dulu maaf Pak tulak pulang main pulang kena jadi kita sakanya ada nang sarek ada yang sarek gara-gara guru nyambayang kayak itu jadi kita pas sarwanan nah ada mau gitu jangan sampai nang kayak itu jenis sorong dorong tangan orang kada mau nyorong terserah lagi berarti kita sudah bebas sudah sampai 3 kali mau nyorong kada mau jual dah aku jatuhan ikam tuh kada sembahyang ikam itu nah apa ngarannya nakal lawan aku tetap ku beri nikmat tetap ku beri rezeki terus tak salah sedikit aja ikam maraju jakanya aku jatuhan maraju udah matian barataan kada sembahyang tuh udah selesai sudah orang kada pasan aku tuh habis sudah rezekinya sudah tapi jatuhan aku kada kayak itu nah kita kenapa makanya itu orang sudah minta maaf sudah baik ke akhirat pian kada ku maafi jar hakun aja nang bulan puasa maliung langgar seorang tulah ke ujung sana tuh kada hakun sembahyang sini nah menang sarikuan imam kada bayar gula 2 kilo kada bayar sidin maraju sekalinya makmum nah jangan sampai kayak itu jenderal kita sampai 3 hari. Lalu yang paling baik daripada itu Nabi adalah orang yang memulai memberi salam. Nah, jadi kita telah misalnya malah tahu orang tuh kada kata juluan kita tahuan apakah paling bagus kita dahulu mulai dah biar aku bakalah. Nah, padahal kita nang bujur misalnya Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Jadi Jesiden, apa? Orang sarik. Assalamualaikum ya kita. Nah, Pak, apa kesini? Ya orang Waalaikumsalam dulu. Kada menjawab. Jadi kita minta maaf, jila minta maaf pula kalau ulun tak salah. Nyaman minta maaf jar. Sakit aku tahulah hati.
Ikam itu tuh nabi panduan biniku lawas benar. Cemburu aku jar. Sakayanya gara-gara pandiran di warung nang bineng ini juga mandiri lawan ini dikira kesain nang laki maka mahadangi di rumah. Kok tahu aja laki jadi ikam lawas bulik itu bepandiran kalau di situ. Ya aku nih kada bungas mah aku nih maraju nang laki sekalinya. Kok tahu ya aku nih apa-apa aku nih kada bisi gawian ya. Nah, jadi kita salah saya. Minta maaf pada memaafi. Assalamualaikum bila mau menjawab waalaikumsalam ya selamat kita sudah. Nah udah jangan berajuan. Apalagi jualan dari dua laki bini itulah jangan tipe rajuan. Maka bini ini bila meraju berat urusannya. Kada hakun digawinya tuh bang di rumah tuh biar aja nang hayam behin talo dalam nang kalambu kan kada dibersihinya. Ya lo tatapasan jadi nang laki mana adengnya baju putih gitu sembahyang Jumat. Cari surang. Kopiah mana kopiah? Tahu di suatu kopiah aku jenong bini. Datang di Mbak Isa datang. Gajin makanan ya banyak makanan sini lawasnya dihadangi makanan siap sudah makanan. Pas meraju dia kawan kita ke warungan nah membakso nah kadang nak beli ke rumah aja. Sampai ke rumah assalamualaikum. Masuk langsung rumah seorang juga aja. Masuk. Mana makanan dah sudah. Masak surang anak makan aja. Beres mana beres? Mana beresnya udah tahu kada subah. Mengarang kada subah masak tapi kayak apa? Tahu di beres ya, di mamai bininya. Lihati tatapasan. Sekalinya mesin cuci berputar, tapi kada ada banyu. Kada buatinya banyu, hancur kima baju badataan. Orang hati sarik nah akunnya putar nang duduk ya. Sakanya banyunya kada ada. Nah, iya sudah. Nah, jadi mun hendak marajuna kaita juga sehari. Bila sudah tuntung sehari tadi itu, sehari pas maghrib aya banyak. Aku yang malam ini kada sampai yang kelanggar ke masjid. Aku hendak jadi imam. Langgar aja tuh langgar tuh pahala ganal pahalanya aja. Nah, jadi laki ini jadi kada kalanggar itu supaya jadi imam ku hadang itu bang aku di rumah aja sembahyang. Mapa di rumah aja, kajing kalanggar HP kada. Terpaksa nang ini udah belakang. Wudu sudah kita sembayangan. Allah, lihat kita jangok, jadi makmum juga sekalinya. Paling nggak lagi sudah berdelaan lah kalau tersalah napa-napa. Ya, udah merasa pian tuh ini. Sampai tinya marah dia. Yang penting malam itu bersalaman sudah kita sudah. Malam itu tuh bersalaman ya Allah. Amun sampai 3 hari pian ya Allah. Tahi anak diburit 3 hari kada dibersihinya. Habis burit anak getalan badataan. Jangan sampai 3 hari dosa sudah. Kalau kita sehari aja mungkin kada berdosa masih, karena kita yang ngaran bakal warga di rumah tangga tuh ada bakal lahinya ada macam-macam tuh bumbunya aja. Tapi kalau sudah lebih pada 3 hari catat ya malaikat rakib atid nih catat kesalahannya apa. Nah laknat ini mulai sudah dosa-dosa nang bakal dua laki bini tuh keluaran dosa sudah. Nang laki bilinya salah berdosa, nang bini bilinya salah berdosa. Kenapa lebih pada 3 hari sudah. Bilanya sehari itu masih ringan, masih dimaafi lagi. 2 hari masih dimaafi. 3 hari masih sudah masuk ke hari keempat. Ujar Tuhan catat. Inyak ada bemasak catat. Inyak ada betetapas catat. Nang laki kada begawe, kada akon begawe juga marajo juga catat dosanya berapa. Nah, itu hukumannya. Nah, jadi napa ngarannya tuh? Kalau sabalawas kenapa itu kada halal ya Nabi. Yang terakhir sabda Rasulullah SAW, Ra'sul aqli ba'dal iman atawaddudu ilan nas wastina'ul ma'rufi ila kulli birrin wa fajirin. Kepala akal, paling harat akal sesudah iman, nang paling sempurna akalnya lah sesudah iman. Iman itu paling hebat, tapi ada lagi imbah iman tuh nah. Nomor 2-nya apa ya? Atawaddudu ilan nas. Berkasih-kasihan kepada manusia. Sayang lawan manusia, berbuat kebajikan kepada tiap-tiap manusia, maka ada ia saleh atau fasik. Nah ini berat kita. Nang paling tinggi iman ujar Nabi kita, yaitu kita tuh sayang lawan manusia, berbuat baik lawan manusia siapapun, mau itu orang saleh, mau orang nang maksiat, sama berataan. Kenapa? Maka sama tuh ya. Karena ini adalah manusia juga, ini hamba Allah Ta'ala juga. Nah kada sembahyang tuh
kita sayangi inya juga. Nang mainan tuh kita sayangi, kenapa ya? Kita kasihan inya nih kada sembahyang, kada berhidayah, kayak minimal kita menyayangi mereka tuh mendoakan. Mudahan nya dapat hidayah, mudahan nya sembahyang, mudahan hatinya terbuka, mudahan nya selamat kena. Minimal kita itu. Kenapa ya? Karena nang berbuat maksiat itu orang Islam juga, nang mainan tuh orang Islam juga. Nah, hatinya tuh nang kayak itu tuh. Lalu ada kesempatannya bilang assalamualaikum, bilang orang kada sembahyang tadi nih buah gula misalnya. Nah, jadi Pak Ai, ulun ini datang ke sini membawa pian. Nah, lawas pian kada kelihatan dilanggar nih. Buahnya mencari, pada orang kada mencari sidin kada. Buahnya mencari anu. Kayaknya insyaallah jadi bulan Ramadan aku datang lagi aja. Bulan Ramadan kan datang aja. Nah, kita datangi pulang sampai sini kelanggar tadi nih. Nah, minimal kita nang kayak itu. Amunnya kada kau juga membawa orang nang kayak itu, kita berdoa barang. Mudahan sidin sembahyang, mudahan sidin ini, mudahan itu ujian Nabi kita, kepala akal nang paling hebat sesudah iman. Iman nang pertama, kemudian nang kedua kita itu paling baik gawian adalah kita ini sayang lawan setiap manusia, mau itu gawiannya baik atau gawiannya kada baik. Amun sudah nang kayak buah-buahan pian-pian yang baik-baik ini kita terus itu dasar bujur disayangi sudah. Cuman kayak apa orang nang di luar nang sembahyang, kakawanan nah main bedo, main judi, begentung baterai nasional, ada nang anu kaling napa kan digentungi di situ. Nang malam minggu nang mabuk-mabukan. Minimal kita tuh napa ya di hati kita tuh ya Allah mudahan nya ampihin nang kayak itu, mudahannya bertobat, mudahannya itu kita sudah bagus sudah. Amunnya kawa kita memadahi ka rumah, amun kita kawa madahi itu luar biasa. Paling rendah kita mendoakan barang. Itu je Nabi kita paling hebat. Kemudian kaina insyaallah cabang iman yang ke-54 malu kepada Allah. Ini termasuk iman juga orang tuh ada besi sifat malu. Malu itu artinya penyupan. Supan ini akhir zaman je Nabi diangkat Tuhan kena. Supan tuh penyakit supan tuh diangkat Tuhan. Coba wah ini pian. Orang ada supan lagi sudah, kada sembahyang, kada supan lagi. Segala nang apa ngarannya berbuat zina kada supan lagi, berkisah. Nah mengamira saurang lawanan ya. Nah, bezina mengamira saurang, berkisah-kisah disebarakan di mana-mana misalnya. Mulai video-video kayak itu Tuhan. Mun bahari orang hayam haja ada saiking, wah ya telapas barataan. Ini hayam dibawainya barataan. Nah, jadi jaka kita tuh lah istilahnya malu tuh di akhir zaman diangkat Tuhan. Orang ada sembahyang di pinggiran duduk ada apa-apa. Mun dahulu bila kita sembahyang menciling kuitan, kan sembahyang ke rumah. Mau ada puasa, jangan empat berbuka. Wah ini nang ada bah turun anu bulan Ramadan. Ada es batu acel lah. Jadi jacel ada hanya jam 10. Ada apa Pak di parut nah. Es batu barangnya. Dikira gesan anak soalnya cup. Dia mengucup sang astagfirullah kada supan kah pian. Nah akhir zaman tuh kayak itu tuh kina. Nah kira-kira setengah tuh sampai bang sudah. Nah kemudian kita sambung insyaallah kita membaca tahlil.